Tip untuk menyembuhkan batuk ya, biar anak kecil atau dewasa bisa cara ini untuk menghilangkan batuk menaun bisa di sini lewat terapi terapi tangan ya, terapi sendiri dari sini ke atas ini untuk menyembuhkan batuk bertahap juga bisa. Oke, sekian dan terima kasih. Jangan lupa di subscribe dan share, dibagikan, semoga bermanfaat.